El foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal a nivel de la línea parasternal derecha. El foco pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal a nivel de la línea parasternal izquierda. El foco accesorio aórtico está en el tercer espacio intercostal a nivel de la línea parasternal izquierda. El foco tricuspidio se ubica a nivel de la apófisis sifoides. El foco mitral está a nivel de la línea media clavicular izquierda en el quinto espacio intercostal. Se le pide al paciente respirar por la boca lenta y profundamente. El primer punto es a nivel de los ápices, recordando que al auscultar se debe hacer de forma bilateral. Ausculto un foco e inmediatamente voy a evaluar el contralateral. También se escucha a nivel de los espacios interescapulovertebrales y evaluación de las bases pulmonares. Auscultar sobre la escápula impedirá escuchar los ruidos pulmonares, por eso se intenta rodearla.